memperjuangkan hak Sabah. Apa yang dia janji mesti ditunaikan. Bukan duduk diam-diam, itu yang kami mau pemimpin. Yang berkomunikasi dengan rakyat. Dia seorang yang tegas, bukan seorang panggung. Kalau itu dari dulu lah, datang asing kan, tanpa pas masuk di tempat kita. Pemimpin kita yang masalah. Assalamualaikum and what's up guys. Balik lagi dalam channel aku yaitu Fatrul G2. So hari ini guys, apa yang kami mau buat? Aku bersama siapa nih sekarang guys? Pangka G2. Ya, Pangka G2. Sangat panas nih Sabah sekarang guys. Jadi apa yang sebenarnya sangat panas nih? Apa yaitu apa? Yaitu PRN. PRN guys. Pilihan rakyat ya. Pilihan raya negeri. Pilihan raya guys. Pilihan raya di negeri Sabah sekarang. So guys, apa yang kami mau buat? Yang kami mau buat nih ialah pandangan dan pendapat tentang PRN. Itulah tuh, kami mau tanya pendapat dorang dan pandangan dorang kepada rakyat Sabah guys. Jangan skip and check this out. Born, you stand up, it's your time. We ain't gonna back down, it's our time. Here we stand, here we fight. We'll dominate anyone who stands in our way. Setelah lama dia membisu, ini waktu memekak. Sebelah Sabah kian menunggu kami masuk rentak. Ramai sangka selama ni yang aku budak lepak. Tulis lirik sampai pagi macam tonton bola sepak. Datangkan perubahan, bukan MC murahan. Meditasi di pagi hari sebelum meluahkan. Diskusi tak henti, fokus pada cabaran. Pesan Saidina Ali, jangan hilang kesabaran. Kalau hendak berjaya kena cari kebenaran. Jika ada kesalahan itu sebuah pengajaran. Belajar dari pengalaman walau penuh halangan. Stay hustle siring jalan hasil ijazah jalanan. Represent dari kepayan ke Labuan. Selepas dengar kutukan fahamkan erti kesatuan. Jampi ilmu spiritual tu gerakkan perpaduan. Yang dulu tiada arah sekarang ku berikan laluan. Apa pandangan anda tentang keadaan politik di Sabah sekarang? Ya memang memang cabarlah sekarang di parti dari Melaya pun sudah turun semua, dan ini saingan yang hebat lah antara parti Melaya yang PN sama Warisan. Dan Warisan ni memang pertahankanlah yang Sabah tu dari segi hak-hak orang Sabah dan juga hasil Sabah dan juga tuntutan hak Sabah dalam menaputikan. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang anda mahukan? Yang memperjuangkan hak Sabah dan yang betul-betul membangunkan negeri Sabah ni sama memberikan pembangunan sama pendidikan lah yang stabil dengan rakyat. Apakah impian dan harapan untuk masa depan negeri Sabah? Ya begitulah harapan tu agar yang tandinglah dengan Melaya sekarang ni dari segi pembangunan pendidikan. Sekarang ni rakyat Sabah banyak menganggur dan perlukan pekerjaan. Banyak remaja-remaja orang Sabah yang terpaksa melancung. Apakah pandangan anda tentang pembangunan di Sabah? Adakah memuaskan ataupun ketinggalan? Tidak, terlalu ketinggalan. Macam kawasan bandar ni macam keke, bolehlah kita nampak. Tapi kalau kita daripada pergi Pulau Banggi, kita akan rasa seperti kita yang tidak pernah membangun, langsung tidak ada apa-apa. Dari persiangan pun begitu juga. Memang tidak tidak kecewa lah Sabah kalau macam ni, orang Sabah ni macam terlampau dipijakan bagi dianak dirikan dalam Malaysia. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang anda maukan? Yang bagus, pemimpin dia yang bertanggung jawab, mesra dengan rakyat, tahu keadaan rakyat. Itu saja, bukan duduk diam-diam. Itu yang kami mau pemimpin. Menurut pandangan anda, apakah isu atau masalah negeri Sabah hadapi sekarang? Kalau masalah Sabah kan hadapi sekarang memang banyak. Terutama ini sama-sama mau menang. Kedua ini yang keadaan ini Bapak nyakitkan. Jadi memanglah susah bergerak itu pemimpin kita. Maksudnya susah dia bergerak. Untuk pergi sana sini untuk tengok rakyat lah kan? Tengok rakyat, jadi kita paham. Apakah impian dan harapan anda untuk masa depan Sabah?
Kalau impian saya dan harapan saya supaya rakyat ini maju Sabah seperti biasa dulu, macam ada pelangsung dan kita bergerak sini sana, oke, aman, damai. Harapan kita supaya tidak menghina sesama kaum. Apakah pandangan Anda tentang pembangunan di Sabah? Adakah memuaskan atau ketinggalan? Macam banyak yang ketinggalan, banyak. Contohnya macam bangunan nih, contohnya macam pendalaman kan. Saya ini selalu saya jalan-jalan, banyak yang tertinggal pembangunan. Apa pandangan Anda tentang keadaan politik di Sabah sekarang? Kalau di Sabah ni, dia sekarang ni macam asyik lah kan, hangat lah dengan kempen, mana-mana parti pun ada, kita tahu juga kan sekarang. Jadi yalah, itu rakyat lah yang tentukan tu kan, mana yang kita mau pilih macam tu kan. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang Anda mahukan? Kalau kita ni biasa kita mau yang berkomunikasi dengan rakyat, dia jaga rakyat mana yang kekurangan tu dari segi bantuan-bantuan begitu kan. Kalau kita rakyat ni memang maukan yang begitu juga kan, hak rakyat, nah dia berilah. Apakah keunikan pilihan raya pada masa sekarang? Keunikan dia, ialah sekarang kalau tidak tahu di sini pula. Sebab kadang-kadang mana-mana yang don atau tempat ni memang ramailah penjuru adat. 4 penjuru. Kalau di tempat saya itu ada 5 penjuru. Yang betaki. Itulah keunikan dia. Apa impian dan harapan Anda untuk masa depan Sabah? Kita sebagai rakyat Sabah kan, kita mau yang terbaik lah kan, mana-mana siapa-siapa yang pemimpin nih. Apa rakyat mau macam yang 63 nih kan, yang 63 nih. Kalau boleh bagi kan, sekarang ni kau tahu juga kan masalah sekarang ni COVID ni, jadi banyak menganggur. Siapa-siapa yang mana ni kalau boleh bagilah yang peluang pekerjaan tu kan. Tapi sekarang ni pun kita mana ada kerja, kadang-kadang kasih berhenti sudah. Kalau boleh biarlah kan, Biar banyak peluang pekerjaan kan, pelancongan, yalah mana-mana lah. Apakah pandangan Anda tentang keadaan politik di Sabah sekarang? Dan dia tidak menentulah, tidak baguslah. Kalau saya kan susah mau pilih mana satu parti yang bagus. Kalau yang terlampau banyak penjuru, tidak tahu mana satu yang bagus untuk rakyat lah bagi kakak ini. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang Anda maukan? Yang selalu melawat di kampung, mendengar masalah orang kampung dan tanggung jawab lah. Apa yang dia janji mesti ditunaikan. Apakah impian dan harapan masa depan Sabah? Saya minta yang siapa yang terpilih itu tanggung jawab lah. Yang apa yang dia janjikan tunaikan. Jangan mudah melompat ke parti lain. Itu yang saya mau lah kalau saya. Menurut pandangan Anda, apakah isu atau masalah yang negeri Sabah hadapi sekarang? Ini masalah pendatang asing, masalah tanah, ada yang tidak dikembalikan kepada yang memerlukan lah. Itu saja. Apakah pandangan Anda tentang keadaan politik di Sabah sekarang? Pada pandangan saya kurang stabil. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang Anda maukan? Ini pendapat saya sendiri lah. Kalau boleh kan, saya mau pemimpin Sabah kita ini, dia seorang yang tegas, bukan seorang pangguk. Dia pertahankan apa hak-hak Sabah, terutama ME63. Apakah impian dan harapan Anda untuk masa depan Sabah? Impian saya kan, oleh sebab saya mau pemimpin Sabah ini di kalangan yang tegas, bah. Maksudnya yang bukan sekadar pangguk sama pemimpin di seberang. Semua hak-hak Sabah dia pertahankan. Apa yang sudah termaktub dalam ME63 itu kan, dia perjuangkan supaya kita punya pembangunan di Sabah sama seperti di Malaya. Apakah keunikan pilihan raya pada masa sekarang? Macam kurang unik, tapi lawak. Banyak tempat yang calon dia boleh buat satu tim bola sepak. Terlampau banyak calon. Ya, terlampau ramai calon lah. Apakah pandangan Anda tentang keadaan politik di Sabah sekarang? Pendapat pribadi lah, tidak sehat lah. Sepatutnya lebih fokus pada apa yang kurang, lagi-lagi untuk belia macam kita. Tapi bila kita tengok balik pada cara kempen, cara apa semua kan, tidak sehat lah untuk parti-parti politik. Ini bukan pada mana-mana parti politik, tapi kalau kita tengok tidak sehat. Yang ini mau menjatuhkan ini, yang ini pula mau menjatuhkan itu, dia tidak seimbang dan tidak sehat juga. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang Anda maukan?
ciri-ciri yang baik untuk sebagai leader atau wakil rakyat. Dia seeloknya wakil suara untuk rakyat dan wakil juga untuk suara belia muda macam kita. Apa kemajuan yang patut kita buat? Bagi peluang belia muda macam kita. Kalau kita tengok pada masa sekarang, macam belia-belia macam kita ni kurang dibagi pendedahan, peluang. Dia lebih bagus kalau belia macam kita ni dibagi satu peluang, satu platform untuk lebih berkembang. Khas untuk Sabahan lokal yang muda-mudi sekarang, lagi-lagi student banyak yang berbakat, tapi sayang tidak dibagi peluang untuk terus berkembang. Kalau kita tengok untuk peluang pekerjaan, banyak orang muda keluar dari Sabah sebab tidak peluang di Sabah. Memang ada tapi tidak luas lah. So siapa yang memimpin, harap ini dapat ditingkatkan lagi lah. Menurut pandangan Anda, apakah isu atau masalah negeri Sabah hadapi sekarang? Kalau dicakap banyak, taraf ekonomi itu dari dulu. Peluang pekerjaan di Sabah kurang, lagi-lagi untuk belia. Dengan sekarang isu kalau itu dari dulu lah, pendatang asing kan, tanpa pas masuk di tempat kita. Itu antara isu-isu yang besar. Kalau kamu ikut perkembangan dari dulu kan, sampai sekarang isu ini masih sama. Bagi saya macam tidak perubahan dari segi perkembangan ekonomi itu macam mana, dari segi isu PTI itu. Apakah keunikan pilihan raya pada masa sekarang ini? Unik tuh macam tidak beza dari dulu, pasal yang tanding pun kebanyakannya yang season. Bagi peluang yang muda lah, pimpin untuk orang muda juga kan. Dia faham situasi yang kita ada sekarang. Tidaklah saya cakap beliau ni tidak faham, cuma zaman tu sudah habis. So bagi peluang orang baru untuk memimpin. Apakah pandangan Anda mengenai calon-calon muda yang terlibat dalam politik? Banyak yang bagus dari segi pendidikan, latar belakang. Bagus juga untuk dorang pasal bagi pengalaman. Satu pengalaman baru macam mana untuk jadi leader yang bagus, pemimpin yang bagus, wakil rakyat yang bagus. Bukan pasal politik tikus semata-mata atau politik duit semata-mata. Sebenarnya dari dulu lah, duit, money power. Politik di sini kotor. No, God! Ada duit, ada undi. Apakah pandangan Anda tentang keadaan politik di Sabah sekarang? Teruk lah. Sekarang kan musim virus lagi, jadi memang dangam lah orang bergaduh pasal politik lagi sekarang. Apakah ciri-ciri calon pemimpin yang Anda maukan? Dia cepat ambil tindakan kalau macam ada benda-benda yang masalah baru kan, dia cepat ambil tindakan. Apakah impian dan harapan Anda untuk masa depan Sabah? Parti politik di Sabah lebih bertolak ansur. Jadi dia perlu asingkan lah antara politik, masalah rakyat. Orang dah boleh bergaduh. Kalau contoh dia benda tu macam kena bawa pergi parlimen tentang masalah rakyat, orang perlu sokong. Ya, biarpun dari parti mana yang bentangkan benda tu. Itu sajalah bagi saya. Apakah pandangan Anda tentang pembangunan di Sabah? Adakah memuaskan atau ketinggalan? Bagi saya sangat ketinggalan. Dari segi semua benda pun ketinggalan. Contoh kereta api. Contoh dia dari sistem pengangkutan sajalah contoh dia. Ada certain kawasan tu dia tidak dapat sistem pengangkutan dia. Menurut pandangan Anda, apakah isu atau masalah yang negeri Sabah hadapi sekarang? Kalau saya bilang pemimpin yang masalah. Barabak bum pow. Itu boleh. Itu pendapat kita sendiri, pendapat dan pandangan. Itu jadi pandangan saya itulah pemimpin kita yang masalah. Itulah peluang pekerjaan pun kurang. Anak Sabah terpaksa merantau untuk cari pekerjaan. So guys, itu sajalah untuk video kali ini dalam Fatrul G2 untuk PRN di Sabah guys. Itulah rakyat maukan sebenarnya. Yang rakyat maukan itulah pendapat dan pandangan mereka guys. Apa yang mereka maukan sebenarnya adalah pemimpin yang amanah, yang bertanggung jawab, bertauliah, adil, jujur dan benda-benda yang baik lah guys. Terutama jangan makan rasuah guys. Itu yang paling penting tahu. Oke guys, itu sajalah. Harap kamu semua terhibur untuk video kali ini guys. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Juga komen apa yang patut guys. We will see you in the next video with my crew. And bye bye guys. G2.